May babalikan pa ba ako? Ano miyakan? Mapakaya nakaak kung may babalikan ka pa? Ano tim hinaring haak? Ora-ora damit ak pagkakaruyag haim. Kamanim akbayaan. Mawaray ka nga ni sa rin kung anong dahilan. Tapos yan na. Mapakaya nakaak kinsugahit. Sorry. Yan na magsusuri ka. May babalik pa ba? It nga sorry. Kung anong may haatan han una. Hala. Mabisan anong im karuyag inihatag ko. Ubus nga. Imigin didir ihaak. Sinusunod ko. Tapos imlaak isusugahin niya na. Han panahon nga wara ka. Han hinuwas ko ingat mata. Nakain ka. Di ba nakadtukahin iba? Tapos yan na. Mapakiana ka. Kung may babalikan ka pa. Kaya inahuwas-huwas na. Ng akmata. Taray na lang iba.